الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten taysetmatin, i ɣ-d-yettmaqal lawan-agi, daxel tmurt, berra tmurt, di lɣerba, sslam Rebbi d nnbi fell-awen. Tacerɛit n nnuba-nwen, ad nuɣal ɣur-s deg wuṭṭun-agi amaynut, wac ad nesqerdec iseqsiyen-nwen tceggɛem yal ddurt, yerna i yeṭṭuqqten, d ayen aɣ-yeǧǧen daymen ad ken-id-nettcekkir ɣef azal d leɛnaya i tettarram i tedwilt-agi-ni. Daymen akkagi i tuzzel lɛada, inebgi lḥerma-nneɣ ass-agi, Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, ansuf yes-k, merḥba yes-k. بارك الله فيك، السلام عليكم. Llan kan temsal akkenni d lɛali Lɛebd Lmumen ad ibedd ar ɣur-sent, xaṭer sɛant i tcerɛit lsas, sɛant awelleh, ḥetta d nnaṣayeḥ, bac yiwen ticki ad d-ɣiɣ s temsalt-agi-ni, ad yissin tilisa n Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, ad yeǧǧen, ad iwellhen ar lewqam. Tamsalt-agi d tamsalt win i ihelken, win i yuḍnen, win i yeṭṭef waṭṭan, amek tineslemt i tettmaqal ar wayagi-ni, amek ad tili lmuɛamala yid-s, d ayen ad neṭṭef s wawal-agi amezwaru, ad nebdu s ttawil a Ccix Ɛebderreḥman yiwet yiwet, s wawal amezwaru, awalen am, aṭas tura ad nebdu deg umuḍin, qbel ad nebdu lɛibad i d-yezzin umuḍin. Acu n ttwab, acu n lajer ay yesɛu umuḍin ticki ay yeṣber ɣef waṭṭan, xaṭer lɣaleb d libtila, d ajerreb n Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, d ad tt-yezdig. Xaṭer nnan-ak lɛebd ur ihelken ara, lɛebd ur sɛun ara aṭṭan, lɛiyadu billah d yir lɛebd. Anwa ur ihelken ara, anwa ur yenḥaren ara i temsal-agi n ṣṣeḥḥa akked ufud, ḥaca d yir lɛebd. Ɣef wayenni, mada bina a Ccix Ɛebderreḥman, ad ɣ-id-tehder cwiya, ad ɣ-id-temmeslay cwiya ɣef ttwab-agi n ṣṣber, ay ṣṣber umuḍin ɣef waṭṭan i t-id-iḥuzan. بارك الله فيك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. بارك الله فيك a Lḥaǧ, d aseqsi yeɛni igerrzen. U ncallah amek i qqaren kiki tura, tadwilt-agi d tadwilt daymen nettɛawad-d ad d-yawin lejwabat ɣef iseqsiyen, ad d-yawin ncallah lxir, yeɛni temnaḍt n Lezzayer, i yinselmen merra anda ma llan, ncallah. U ncallah, madam aseqsi-agi yesɛa, icudd ɣef, yeɛni, i tudert n lɛebd, i tmetti, axaṭer ma yehlek yiwen, tehlek ula twacult. Ncallah, tamezwarut ad d-nini ad iɛafi Rebbi, ncallah, lɛebd, xaṭer ṣṣeḥḥa tani di tudert n lɛebd d nniɛma n Rebbi subḥanahu. Walakin akka, merra merra Rebbi yettjerrib lmumen, yettjerrib-it, yettak-as-d akka aṭṭan, meqqer, mecṭuḥ, ɛla ḥsab tazmert-is, u ɛla ḥsab liman-ines. Tagi d tamezwarut, ilaq ad nẓer akka, yenna-d Nnbi ucbeḥ ḥadit: إنما يبتلى المؤمن على حسب إيمانه. أشد الناس بلاء هم الأنبياء. ثم الأمثل. ثم الأمثل، ثم الأمثل. Rebbi yettebtali, yeɛni, lanbiya imeqqraḥanin, yettak-asen-d ḥaǧa, yeɛni, s wacu ijerrib-iten. Ijerrib-iten, lḥaǧa ur yettak ara i wiyaḍ nniḍen. Axaṭer sɛan liman ameqqran. Nekni daymen ad nedɛu Rebbi ur yettebtali ara s wacu ur nezmir ara. Amek i d-tusa di laya-nni a Lḥaǧ di surat Lbaqara: ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. A Rebbi, yeɛni, ur ɣ-ttak ara, ur ɣ-sbabay ara, ur ɣ-sbabay ara ayen ur ad t-nhuz. بارك الله فيك. Ayen ur nezmir ara ad t-nɛebbi. Ur ɣ-ttak ara ayen ur nezmir ara. Ncallah a Rebbi, ad aɣ-ibtali s wacu kan i nezmer. Ncallah a Lḥaǧ, n ṣṣeḥ, atan tezwareḍ-d awal, tenniḍ-d amuḍin yesɛa lajer a Rebbi ameqqraḥan. Di tezwara, amuḍin, Rebbi ma t-ijerreb i wakken ad iwali ma ad iṣber, i wakken ad ijerreb ṣṣber-ines. Axaṭer win ay iṣebren, lajer n ṣṣabir بغير حساب. Rebbi d-iqqar di laya: إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. بغير حساب. Lajer amezwaru yakk i neẓra, iẓran akk inselmen, lmumnin, belli ṣṣber ur yesɛi ara, yeɛni, amek i qqaren, lajer-ines. Lajer-ines bla leḥsab. Rebbi ad s-ifk lajer ameqqraḥan. Ɣef annect-agi, yukan d ila ṣṣber, lajer meqqer. Ad tlaq ṣṣber. Idan Rebbi lajer n ṣṣber meqqer aṭas. Yiwwas Nnbi ucbiḥ, yiwet yebtala-tt Rebbi akkagi, yeɛni yemmut urgaz-is, mbeɛd ur teṣbir ara. Yenna-yas Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: "لو صبرت", ukan teṣber. Yebɣa ad s-yini ukan teṣber, Ṛebbi ad tt-iǧazi ǧaza ɛḍim. Ṛebbi ad s-yefk lujur imeqqranen. Mi tesla kan tenna-yas: "إنما يا رسول الله, ṣebreɣ." Dɣa yenna-yas Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: "إنما الصبر عند الصدمة الأولى." Yenna-yas Ṛebbi iḥemmel win iṣber ma t-yebtali kan akken. Axaṭer ma yeṣber di tezwara, atan lajer ameqqran. Idan daymen Ṛebbi akka i d-yettweṣṣi wakken ad iṣber. Yella yiwen n lḥadit nniḍen anda Nnbi ucbiḥ iqqar-d: "Asennan, ma i lɛebd-iw d ajerreb i t-jerrbeɣ, i wakken ad s-kkseɣ cwiya n ssayi'at." Ata tenniḍ-d belli ajerreb-agi i wakken Ṛebbi ad t-iṭehher, ad isizdig amdan. Ɣef wannect-agi, wagi d lmeɛna-ines, yeɛni n ujerreb-agi. Tagi d tamuɣli tacerɛit. Tagi d tamuɣli tacerɛit i lehlak, i wakken ad neṣber, u même temps Ṛebbi ad d-yefk. Asennan ma yenta-yak, Ṛebbi ad k-yefk lḥasana. Idan, ala lḥaǧa yelhan i yellan deg waṭṭan. Ṛebbi sebḥanu, wala rubbama i wakken ur d-yettak ara aṭṭan ameqqran, ad k-yefk aṭṭan amecṭuḥ, i wakken ad k-yessizdig, i wakken ma yeffeɣ amdan ineslem si ddunit, ad yeffeɣ izeddig. Asmi yekcem ar lǧennet, Ṛebbi ad t-yessekcem zeddig, i wakken ur yettili ara leɛtab la di times, la deg uẓekka-ines. Akkagi, wagi d tamuɣli tacerɛit. Walakin a lḥaǧ, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam acu d-yenna? Tameṭṭut ma d-terbu, acu d-yenna? Yenna-d ukan ad temmet, yeɛni di lḥala-nni, wagi isemma-yas Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam d ccahida. Ayen d ccahida? Axaṭer lehlak d aṭṭan, isemmeḥ-as Ṛebbi ukelli ddnub-ines. Ɣef wannect-agi, aṭṭan kul ma yimɣur, kul ma Ṛebbi yessizdig amdan ineslem. D tagi i d tamuɣli a lḥaǧ, d wagi i d-iweṣṣa fell-as Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ula d lanbiya, amek i d-nezwar awal, Ṛebbi yefka-yasen akkagi lbala, i wakken ad tizdig, axaṭer-nni ulac, كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. D wagi, yeɛni, d lḥaǧa amezwaru, yeɛni, lḥaǧa. Tagi d tamsalt tamezwarut, ayen yeɛnan wigi i iḥuza aṭṭan-agi neɣ win ihelken. Ila tamsalt tis snat, tamsalt n lwaǧeb. Acu lwaǧeb i ineslem, lɛebd lmumen, ar gma-s amuḍin? Acu i t-iwjeb tcerɛit, i t-iwjeb tineslemt, ad s-yexdem i umuḍin-agi, yerna ad s-yexdem bla lemzeyya? Wagi d kečč ad d-tiniḍ d lwaǧeb, ilzem-it. Acu i ilezmen ineslem neɣ lɛebd lmumen ar gma-s i iḥuza aṭṭan-agi neɣ gma-s? بارك الله فيك a lḥaǧ. Tagi, yeɛni, amek i qqaren d lwaǧeb, axaṭer Ṛebbi sebḥanu yenna-d belli lmuslim yesɛa lḥeqq ɣef gma-s inselmen, إنما المؤمنون إخوة. D atmaten irkulli, ula ma yella ur cudden ara idammen, walakin d gma-s, المؤمن أخو المؤمن. Di lḥadit n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-d: حق المسلم على المسلم. Yeɛni, kul ineslem yesɛa lḥeqq ɣef ineslem. Yewwi-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam waḥed kra n lumuṛ, yenna-d: رد السلام, ma isellem-d fell-ak, ilaq ad s-terreḍ ssalam, رد السلام, yiwet. Yeqqar-d kadalika wis sin, yeqqar-d: عيادة المريض. Atan yenna-t-id Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam deg lwaǧib, deg izerfan, yenna-d ad truḥeḍ ma yili yehlek, عيادة المريض. Yeqqar-d kadalika: تشميت العاطس, ma d-yeɛṭes, ad d-yini: الحمد لله, kečč ad s-tiniḍ: يرحمك الله. Netta ad k-d-yini kadalika: يهديك الله ويصلح بالك. Akkagi i yella di tcerɛit. Wis rebɛa kadalika, yeqqar-d, neɣ wis tlata, yeqqar-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: اتباع الجنازة. Ma yemmut, ad truḥeḍ ɣer lǧanaza-ines i wakken ad s-tedɛuḍ. Yeqqar-d kadalika: إذا دعاك فأجبه. Ddeɛwa, yeɛni ddeɛwa i d-yefka, yeɛni yefka, yesɛa lferḥ, ad k-d-yini rwaḥ, ad truḥeḍ ar ɣur-s. Yernu-d anda nniḍen yeqqar-d kadalika: إبرار القسم. إبرار القسم, ma yeggul, ad yeggal, yeɛni ad k-yini wellah ar teččeḍ. Yeɛni, ḥaǧa ur k-iḍurrun ara, ilaq ad txedmeḍ, ad k-yini wellah ar ad d-taseḍ yid-i, ruḥ yid-s. Ad k-yini wellah lɛaḍim, ara, yeɛni, ma yeggul, ur ilaq ara ad tḥenteḍ. Yeɛni, ad terreḍ i wakken ad yuẓam, ad iḥennet neɣ ad yessečč 10 lmasakin. Ilaq إبرار القسم. Yeɛni, ilaq, amek i qqaren kagi tura, ad s-taɣeḍ awal, anda, yeɛni, ulac deg-s lmeɛṣiya. Ma yella yenna-ak-d lḥaǧa nniḍen, dinna lḥaǧa. Kadalika, yeɛni, yella di laḥadit nniḍen anda wwḍen sebɛa n lwaǧibat, walakin lwaǧeb i ɣ-yeɛnan nekni, عيادة المريض. U Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, aṭas n laḥadit anda yeqqar-d: حق المسلم أن تعوده. Yeɛni, yenna-d ma yella tesliḍ lmuslim yehlek, ad truḥeḍ ad t-id-tzureḍ. Waǧeb d tcerɛit, u yella si zik Leqbayel acu qqaren, qqaren-ak di lqerḥ ilaq ad truḥeḍ, mačči am di lferḥ. Lferḥ merra merra tzemreḍ, yeɛni ma yella tesɛiḍ ccɣel, tesɛiḍ kada, ad d-tafeḍ ssebba, ad s-tiniḍ semmeḥ-iyi ur d-usiɣ ara, ad k-yini maɛlic, lferḥ yewweḍ. Walakin i lqerḥ, ad k-yini ilaq ad truḥeḍ. U Leqbayel ṭṭfen aṭas, aṭas di tcerɛit, di tneṣlit, ad k-yini lqerḥ ilaq ad truḥeḍ ar ɣur-s. Ad truḥeḍ ar ɣur-s, ula ma yella d dqiqa. D awajeh. D udem kan i d-iwala, ad d-tuɣaleḍ. Akka i d-tenna tcerɛit di temsalt-agi, a Lḥaǧ, d lwaǧeb yeɛni. Sswal wis snat i d-ṭṭan daymen ɣef temsalt-agi, amuḍin, acu n ttwab i d-yettheggi Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala i lɛebd lmumen ay iṛuḥen ad d-iẓur gma-s amuḍin? Anɛam a Lḥaǧ. Wagi d fḍel ɛiyadat lmariḍ. بارك الله فيك a Lḥaǧ. Wagi nekk ad d-nawi kan yiwen n lḥadit n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, yeɛni igerrzen mliḥ mliḥ, i wakken ad irɣeb Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, i wakken yaḥut, i wakken ineslem ur yettferriṭ ara di lwajeb-agi, i melmi i tella u yesɛa cwiya n lweqt ad d-iẓur gma-s ineslem, ad iruḥ ad t-id-iẓur. Yeqqar-d Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: ما من مسلم يعود مريضا أو مسلما يعود, ad iruḥ ad t-id-iẓur. Kul ineslem ad iruḥ ad d-iẓur amuḍin, gma-s ihelken, yenna-d Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: إلا صلى عليه 70000 ملك حتى يمسي. Yeɛni 70000 n lmalaykat ad s-idɛun, ad s-ittaken ddeɛwa n lxir si ṣṣbeḥ alamma d tameddit. Ma yella iẓur-it-id ṣṣbeḥ, 70000 malak ad s-idɛun ddeɛwa n lxir alamma d tameddit. 70000 anges, amek i qqaren, 70000 malak ad s-idɛun. Yenna-d Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: وإذا عاد عشية, ma yella d tameddit i iruḥ iẓur-it-id, إلا صلى عليه 70000 ملك حتى يصبح. 70000 malak ad s-idɛun ddeɛwa n lxir tameddit alamma d azekka n ṣṣbeḥ. U yeqqar-d Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: وكان له خريف في الجنة. U Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yenna-d, u Ṛebbi ad s-d-yefk akk lfakya di lǧennet. Lfakya i yebɣa irkelli, ihegga-yas-tt-id Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, ihegga-yas-tt-id Sidi Ṛebbi, ibeyyen-itt-id Nnbi ucbiḥ di lḥadit-agi. Idan wagi d lḥadit akk i d-ttawin lɛulama imeqqranen, qqaren-d belli ulac am ak-idɛu lmalak. Lmalaykat ad k-dɛun ṣṣbeḥ. Mi tẓureḍ-t-id ṣṣbeḥ, 70000 n lmalak idɛun s lxir, ddeɛwa lxir. U ma yella tameddit, 70000 n lmalaykat ad k-dɛun alamma d tafejrit. U ma yella yedɛa-yak lmalak, Ṛebbi yestajib. Wacu ur yuḥwaǧen ara ad s-idɛu a Lḥaǧ? Nekkni ad teḥwaǧ lmumen ad k-yini dɛu-yi s lxir. Acu ad d-tiniḍ? D lmalak n Ṛebbi sebḥanu ad k-idɛun. Wagi qraḥan, ay awi win ad d-iẓuren amuḍin. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa ccix, ad nessiweḍ i sswal-agi weḥd-s, sswal aneggaru, amecṭuḥ. Aṭas n waytmaten-nneɣ imuḍinen, xerṣum widak yettẓallan, ticki ad d-yaweḍ kan ad yeṭṭef waṭṭan, xerṣum yekcem ar sbiṭar. Anɛam. Ma iruḥ ar lmustecfa, ad d-yaf ssebba bac ur yettẓalla ara. Anɛam. Ma yella yettẓalla, yeḥbes taẓallit-is, akini, ur ttẓallaɣ ara, axaṭer ur zmireɣ ara, ur zmireɣ ad aɣeɣ luḍu, ur zmireɣ ad xedmeɣ akka aya, aya, yerna Ṛebbi ad yi-isemmeḥ, u kada. Yerna lmefruḍ taswiɛt am tagini, ad yili, ad iqerreb ar Sidi Ṛebbi akteṛ. Naɛam. Ad yili, ad iqerreb s lqurubat, s lɛibadat, s wayen i yennum ixeddem-it zik-nni, ilaq ad t-id-tesṭuqqet, mačči d ad senqes, ad senqes. Ɣef wayen-nni, ma d abina ccix, ad ɣ-id-temmeslayeḍ ɣef tmezwarut-agi, ɣef qercar, deg wagi yeǧǧen akka taẓallit-is, am i yehlek, yufa-d ssebba d lehlak, balak yexdem l'opération i sbiṭar, ur yezmir ad yaɣ luḍu, ur yezmir ḥetta balak tayemmu, ur yezmir tayemmu kan, ur s-ixeddem ara ḥetta tayemmu, ur ixeddem ara. Tani, amek ara yeẓẓal? Fi ḥalt ma ida yiwen tura, akka d asawen, bɛid, ad ibɛed Ṛebbi aṭṭan-agi akk i lmumnin akk ad ismeḥsisen. Amin. Walakin mi yekteb-as lmektub, akka d asawen. Amek ara yeẓẓal? Illa yiwen, ad tafeḍ dayen yebbuneḥ deg iceṭṭiḍen-is, ur yezmir ad iḥerrek la akka, la akka. Ilaq ma d abina ad nwelleh aytmaten-nneɣ ɣef ṭṭariqa i ɣ-id-yessken ucbiḥ Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i temsalt n win i ihelken, n win umuḍin, ameɛdur, ur yezmiren ara wala ad yaɣ luḍu, wala ad yettimmam. بارك الله فيك a Lḥaǧ. Tella tamsalt-agi, tella tamsalt nniḍen, ma bɣiḍ ad nehder tura fell-as, neɣ ad tt-id-nkemmel mbeɛd, ɣef ladab tani n zziyarat. Ad tt-id-segreɣ tinna d taneggarut. Idan a Lḥaǧ, nṣaḥt-agi, yeɛni, d lḥaǧa i nettwali, ma yili yiwen yekcem, yeɛni, ɛafi Rebbi, ncallah, s lehlakat, di l'hôpital, xaṣatan ma yili yexdem lɛamaliya lǧiraḥiya, amek i qqaren, yeɛni, une opération, ad tafeḍ ad yeqqim yiwwas, yumayen, 3 yyam, ur yettẓalla ara. Ur yettẓalla ara, yettraǧu alamma yezmer ad ikker, yezmer ad yetweḍḍa, ad yili alamma yuɣal yezdig, yenwa akka i yenwa. Wagi, yeɛni, d lḥaǧa, yeɛni, d leɣlaḍ. Af ayɣer? Axaṭer i yeẓran anda yella lajel-inek. Yezmer ad yemmet yiwen deg ass amezwaru, wis sin, wis tlata. Rebbi, ncallah, tura ad iɛafi akk win ihelken, win iruḥen ixedmen yakk lumuṛ-agi, ncallah, Rebbi ad d-yawi, amek i qqaren akkagi tura, ccfa s lɛejlan, ncallah. Walakin, imusnawen acu d-nnan? Nnan-d Rrasul صلى الله عليه وسلم ibeyyen-d belli taẓallit ur ilaq ara ad tt-yeǧǧ yiwen di lḥala n waṭṭan. Ma yella leɛqel ar ɣur-s i yella, ur yeǧǧuz ara ad tt-yeǧǧ ineslem. Tura acu yellan? Ma yella matalan iwala belli yemneɛ-it lwuḍu, ur yezmir ara ad yetweḍḍa, ilaq ad yetiyemmem. Ɣef wannect-agi llan kra akkagi, yeɛni, ttaken-tt-id akkagi, wakken lḥaǧa yelhan, qqaren-d ma truḥeḍ ad tẓureḍ yiwen, yeɛni, yiwen umuḍin, ma s-tawiḍ akka yaourt, ad s-ternuḍ, ad s-tawiḍ tarzeft. Tarzeft, qqaren-d yelha ad s-ternuḍ ad s-tawiḍ aẓru n tayemmum, yeɛni. Tayemmum. Ur ilaq ara ad nettu annect-agi, lḥaǧa yelhan, ad yawi, yeɛni, ḥaǧa yezdigen, d aẓru amecṭuḥ, ad s-yawi, yelha. Ɣef ayɣer lḥaǧa irennun, yeɛni, l'espoir, xaṭer ɣef ayɣer, xaṭer ad tcuddeḍ ar Rebbi sebḥanu. Tessiniḍ walakin tzemreḍ keččini ad teẓẓalleḍ ɛla ḥsab lḥala-inek. Ma yella idan ur yezmir ad yetweḍḍa, atan ad yetiyemmem. Yezmer kan ad inal ifassen-is akkagi kan, udem-is, u d ifassen-is. Akkagi kan, lkafayni kan, dagi kan. Ad imseḥ udem-is, ad yernu ifassen-is. Ma yella ur yezmir ad ibedd, axaṭer ixdem ɛamaliya, ur yezmir ad yeqqim. Amek i yella ay yeẓẓal? Amek yella ad yeẓẓal? Ma yella yumes. Wala ur iweǧǧeh ara lqebla. Ma yella, ula ma yella iweǧǧeh ara ar lqebla, maɛlic. Axaṭer dagi, amek i qqaren lɛulama, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. ما جعل عليكم في الدين من حرج. Rebbi sebḥanu yerfed taɛekkimt dagi. Ikkes umi qqaren lḥerǧ i wakken ineslem ad yeẓẓal. Malgré akken ad yeẓẓal. Ur yettbuji ara yakk. Ad yeqqim ɣef wussu-ines, ad d-yini الله أكبر, ad iɣer surat Lfatiḥa, ad yekfu ad iɣer tasurat tamecṭuḥt, ad d-yini الله أكبر, bla ma iḥerrek, ad d-yini سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم, ad d-yini سمع الله لمن حمده, ur yettḥerrik ara. Mačči obligé ad iḥerrek. الله أكبر, ad iseǧǧed, ad d-yini سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، الله أكبر, ad yeqqim, الله أكبر, alamma tekfa tẓallit. Ad d-yini السلام عليكم. Yezmer ad iḥerrek kan akka aqerru-is, maɛlic. السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله. Atan taẓallit-ines tewweḍ ɣer Rebbi sebḥanu. Akkagi i d-nnan imusnawen, i wakken lmumen ad daymen icudd ṣṣila ɣer Rebbi sebḥanu. Yiwen yezmer ad iḥerrek aqerruy-is. Ur yettḥerrik ara a lḥaǧ. Taẓallit n liman. Lɛulama qqaren-d, الأغلبية qqaren-d يكفي الأقوال. يكفي الأقوال. Ula tagi n wallen, llan kra nnan-d ce n'est pas obligé, yeɛni, ce n'est pas obligé. Axaṭer ad qqimen kan الأقوال. الأقوال يكفي. Ad k-yeɛfu Rebbi a ccix. S wal tagi akkit. Tagi ilaq ad tt-nissin s nekkni ay iruḥen ad d-iẓur amuḍin i sbiṭar neɣ deg uxxam-is. Acu n ladab, acu i ɣ-tettweṣṣi tcerɛit, ilaq ad t-nexdem bac ur netteffeɣ ara i ubrid, ur tettuɣal ara zziyara-agi lmenfaɛa, ad tuɣal lmaḍerra-ines akter lmenfaɛa-ines. بارك الله فيك. I umuḍin. Amuḍin, lmefruḍ ticki ad neffeɣ i zziyara-ines, ad yennecraḥ, ad as-yali lmural. Ma yella ad neffeɣ, ad neǧǧ yeḍleq ikemmel, yerna tinefsit-is tṣubb-d, yettwaherred, akken yettmnaf ula zziyara-agi axir. Ṣṣeḥ a lḥaǧ, بارك الله فيك. Wellah ar tagi d tamsalt, yeɛni, s wazal-is. Axaṭer merra merra yiwen ad d-iẓur yiwen ihelken, ad s-ikemmel, d akemmel ad s-ikemmel. Swa aṭas n lumuṛ, yeɛni, i cucu, yeɛni. Tagi a Ccix Ɛebd, ad k-tt-id-ḥkuɣ, xaṭer teḍra-yi nekk, yiwet tikkelt yekteb-iyi Rebbi, di 93 xedmeɣ yiwet l'opération, ttruḥen-d akka, lliɣ yesbek, ttruḥen-d zziyara. Mi ruḥen-iyi-d kra, ad ten-yehdu Rebbi, qqimen-d ass akk d ameslay, d ass akk d ameslay, Nekk setḥaɣ ad s-iniɣ bezzaf fell-awen. Armi d-iruḥ l'infirmier, ini-as: "A sidi, waqil ma tsetḥim argaz." Nekk ɛyiɣ, ssufriɣ, ḍelqeɣ, ḍelqeɣ, ur sen-id-ttarraɣ ara awal, ur sɛan, ur ten-fhimen ara iman-nsen. Baga ḥusseɣ s iman-iw nekki ayen yeḍran. Li ayagi yettḍurru amuḍin. Ass-agi lhedra, ass-agi iseqsiyen, iseqsiyen, yerna aḥekku, ad d-ḥekku ɣef leḥwayeǧ ur ilaqen ara ad tent-id-ḥekkuḍ. بارك الله فيك الحاج. D awal lɛali, ilaq, axaṭer tura ma ad iẓur yiwen, inwala netta d-yusan, walakin acḥal i d-yusan? Rubbama usan-d 10 uqbel-is, 20. Netta s-yini nekkini ukan qqimeɣ 2 minutes, في بعض الأحيان ukan yeqqim 2 n dqiqat, balak aṭas fell-as. Ɣef annect-agi, a Lḥaǧ, tamezwarut, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yella yettwali acu-t amuḍin-agi. Deg wacu yeɛni i yehlek amuḍin-agi? Ma yella d lehlak, a Lḥaǧ, simple kan, simple. Iruḥ iẓur-it-id, ulac uɣilif, ula ma yella ass-agi i yekcem, iruḥ ass-a. Ma iwali Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم amuḍin-nni ilaq ad ireyyeḥ, yella yettruḥu après 3 jours. Walakin yusa-d yiwen lḥadit أن الرسول صلى الله عليه وسلم كان يعود مريضا بعد 3 أيام. Après 3 jours, walakin alamma yertaḥ. Yezmer yiwen ilaq ad truḥeḍ après smana. Wayeḍ rubbama 10 أيام, iwakken ad truḥeḍ alamma yufa iman-is. Lḥaǧ, wagi yella di lḥadit. Ma yella d lǧerḥ amecṭuḥ kan akka, truḥeḍ tẓureḍ-t-id, ula ass-nni maɛlic. Walakin ma yella d yiwen yeɛyan mliḥ, surtout ad d-nawi wehhi nekni, ad d-nwelleh les opérations. Les opérations, une opération ilaq-as 3 أيام، 4 أيام, iwakken truḥeḍ ad tẓureḍ. Ya Rebbi. Ur hedder ara ukud-s. Wali truḥ ad truḥeḍ. Wagi, ur steqsi lawan. Zurt a Lḥaǧ. L'amr wis sin, l'amr wis sin i ilaq, ilaq le sujet, ɣef wacu yehder, neɣ ad d-ihder, ilaq ad yili deg-s umi qqaren l'amal, asirem. Ilaq d asirem kan. Ad s-tiniḍ lehlak-agi d lḥaǧa simple, très simple. Ama azekka aṭas medden akkagi. Ad ig Rebbi d lehlak yuɛren. Lḥaǧa, ad s-tiniḍ lḥaǧa très, très simple. Am keččini medden atan kkren-d ruḥen ad ttazzalen. Ur d-ḥekkuḍ ara matalan ɣef lmut, neɣ ad d-ḥekkuḍ ɣef yiwen yemmuten ɣef lehlak am wagi, neɣ ad truḥeḍ ad tkecmeḍ di ttafaṣil n lehlak-nni. Neɣ ad d-iniɣ, atan yella yiwen yiwwas ruḥeɣ akka d walakin winna atan yemmut. Wagi akk d lḥaǧa n dir d tama n umuḍin. Axaṭer amuḍin-nni kan ay yettḥussun. Psychiquement, c'est des sujets ur ilaq ara akk ad d-thedreḍ fell-asen. L'amr wis tlata, Lḥaǧ, ur ilaq ad testeqsayeḍ acu k-yeɣḍan wagi, amek i d-yeḍra wagi, kada, isteqsiyen-nni netta ur yebɣi ara, ula ma ur k-d-yenni ara, ur yebɣi ara. L'amr wis rebɛa i d-tenniḍ a Lḥaǧ, ur ilaq ad teqqimeḍ aṭas dinna. Teqqimeḍ 5, 10, 20 dqiqa, bezzaf, bezzaf, dqiqa, yiwet, snat, xlaṣ. السلام عليكم، labas, ad d-ifk Rebbi ccfa. L'amr wis i iḥemmel Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, ad s-tedɛuḍ, hada ma kan. U yusa-d deg yiwen lḥadit n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, yeqqar deg-s: من عاد مريضا لم يحضره أجله. Ma yella yiwen iruḥ iẓur-d amuḍin, ur d-yewwiḍ ara lajel-is, ad s-yini lḥadit-agi, ad s-yini: أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيه، شفاه الله سبحانه. Ad s-tiniḍ dduɛa-agi ad truḥeḍ, barakat fell-ak. Ad d-teḥkuḍ, ad tkecmeḍ akk i ttafaṣil, wagi mačči d ladab akked yiwen umuḍin. Annect-agi wagi d-nnan akk imusnawen, ur ilaq ara ad nḍur amuḍin, ma nruḥ ad t-id-nẓur, ilaq ad nerr deg uqerru-nneɣ belli ala lḥaǧa yelhan ilaq ad yili d tama-s, neɣ ay ddeɛwa n lxir, ula ma ur t-id-tẓureḍ ara, axir akken. Merra, merra, a Lḥaǧ, nekk i ttmennaɣ, yeɛni ma yehlek yiwen, ddeɛwa-ines teɣleb zzyara-nni. Ay axir ddeɛwa-nni kan seg uxxam, ad s-idɛu barakat. Ad icfu Rebbi, ncallah. Amin, ncallah, ad icfu Rebbi. Wagi, sswalat-agi imezwura, d sswal n gma-tneɣ Ǧamal i Tizi Uzzu. Sswal wis sin, kan akka s lemɣawla, axaṭer iḥḍer-d lweqt n tfak nnuba. Gma-tneɣ Muḥemmed i Bgayet. Iseqsa-d d acu lmeɛna n wawal n Sidi Rebbi mi d-yenna: والباقيات الصالحات. بارك الله فيك a Lḥaǧ. Tagi d laya i d-yusan di surat Lkehf: والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. الباقيات الصالحات, lɛulama, a Lḥaǧ, kra n wawalat lhan, ad ten-id-yini yiwen: سبحان الله، الحمد لله، الله أكبر، لا إله إلا الله. Rebɛa imeslayen-agi d wigad-agi umi qqaren الباقيات الصالحات. Yeɛni win ad d-yinin yesɛa aǧer, ḥasanat, مئات من الحسنات, ar Rebbi subḥanu ad tent-yerr di lmizan n lḥasanat. Ad k-yeɛfu Rebbi a Ccix, kan akka s lemɣawla, balak ad d-yaweḍ wass, ad nuɣal nebda ɣur-s. s imseqsi-agi wis sin. Ad d-nemlil nekkni i nnuba i d-iteddun, ad k-ncekkeṛ ddeqs, ddeqs, a ccix. Dayem d asmekti, l'adresse l'email n nnuba, tacerɛit@entv.dz. Ad nemlil d wid i d-iteddun, bqaw ɛla xir. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.